Assalawma áleykum, apa. Qalaysız? Densawlıǵıńız jaqsı ma? Wa áleykum assalam, balam. Qalaysań? Jumıslarıń menen sharshamastan. Mende bári jaqsı. Jumıslarım ornında. Biraq házir waqtım asıǵıslaw edi, apa. Televidenieden jurnalist keliw kerek edi. Sonı kútip otırman. He, solay ma, balam? Jumıslarıńnan qalma. Jumıslarıń jaqsı bolsa, kelip xabar alıp ketseń-ǵo. Balalarıńdı, kelindi de qosıp alıp kel, seni saǵındım-ǵo. Apa, men de sizdi saǵındım. Sizdi kórgim keledi. Biraq erteń emes. Erteń biznes máselem boyınsha doslarımız benen ushırasıwımız bar edi. Yaqshı, apa. Saw bolıń. Úydegilerge sálem aytıń. Yaqshı, balam. Boladı. Jumıslarıńnan qalma. Yaqshı, apa. Oho, kel, kel. Jorajan. Qalay, aman-saw? Densawlıq jaqsı ma? Shúkir, jaqsı. Qalay óziń? Kel, otır. Qalay, densawlıqlar jaqsı ma? Jaqsı, shúkir Alla dep. Harma jumıslar menen. Boladı, shúkir. Jumıstamız. Endi seniń aldıńa bir másele menen kelip otır edim. Haw, ayta ber. Apamnıń azǵana mazası joq edi, jora. Bolnicaǵa jatqızsam ba dep otır edim. Apam qalay ózi, táwir me? Jaqsı, shúkir Allaǵa. Soǵan azǵana qárejet kerek bolıp turıp edi. Bir-eki kúnnen, Quda qálese, bolnicaǵa jatqızıwım kerek. Jora, házir qasımda aqsham bolmay tur. Quda qálese, bir-eki kúnnen aqsha bolıp tursa, ózim kesh bolsa da úyińe aparıp taslap ketemen. Raxmet. Raxmet, jora. Barıńa shúkir. Yaqshı, saw bol. Kiriń. Assalawma áleykum, Paraxat Xalmuratovich. Wa áleykum assalam. Keliń, otırıń. Men Sárbinaz Qudaybergenova. Men siz haqqında kórsetiw tayarlamaqshıman. Qanday kórsetiw eken ol? Jas isbilermenler haqqında, yaǵnıy házirgi ósip kiyatırǵan jaslarǵa úlgi sıpatında kórsetiw. Sizge bir neshe sorawlar berip baraman. Sorawlarıńız benen tanısıp shıqsaq bola ma? Men hámme sorawlarımdı syomka waqtında berip baraman. Erteń biznes máselemiz boyınsha doslarımız benen ushırasıwımız bar edi. Yaqshı. Siz ushın jumısımdı bir ámellep bararman. Yaqshı, onda erteń sizge xabarlasıp, mánzildi aytaman. Yaqshı, saw bolıń. Kóriskenshe. Assalawma áleykum, apa. Jaqsı, shúkir, qalay ózińiz? Úydesiz ba? Házir jolda edim, apa. Yaqshı, yaqshı, erteń baraman. Yaqshı. Nazira, qızım. Haw, apa. Haw, apa, shaqırdıńız ba? Erteń aǵań keletuǵının ayttı. Yaǵ-ay, ras pa, apa? Kelmegenine de biraz waqıt bolǵan edi. Soǵan kishigirim tayarlıǵımızdı kóreyik. Yaqshı, apa. Allo, aǵası, jumıstasız ba? Awa, jumıstaman. Tınıshlıq pa? Erteń meniń tuwılǵan kúnim, esińizde bolsa. Bergen wádeńiz bar edi. Ne wáde eken ol? Erteń restoranǵa alıp baraman degen edińiz. Erteń restoranǵa emes, awılǵa barıp apamdı kórip qaytsaq bolmay ma? Apam da bizlerdi saǵınıp otırǵan eken. Tap sol awılǵa erteń barmay-aq qoyayıq. Aqırı restoranǵa alıp baraman dep edińiz ǵo. Yaqshı, yaqshı. Alıp barsam alıp barayın. Kewliń qalmasın. Apamdı kóriwge basqa kúni-aq waqıt tawıp bararmız da. Raxmet, aǵası. Yaqshı. Ne boldı, apa? Ájaǵamlar telefonın almay atır ma? Awa, qızım, almay atır. Búgin kelemen dep edi. Uwayımlamasa, apa. Jumısları shıǵıp qalǵan shıǵar. Ol aqırı maǵan búgin kelemen dep edi. Kúteyik, kelip qalar. Allo, balam, qalaysań? Jaqsı, qalaysız, apa, ózińiz? Keshe kelmediń ǵo, seni kóp kúttik. Jumıslarım shıǵıp qaldı, apa. Házir de jumıstaman, qolım tiymey atır. Balam, keshe aǵańdı túsimde kórdim. Yaqshı, apa, baraman. Balam, kóp gápti qoy. Erteń awılǵa qayt. Maǵan anaw-mınaw gáp bolıp qalsa, qarındasıńa kim qaraydı? Oybo, apa, ol da úlken qız bolıp qaldı ǵo. Haw, balam. Yaqshı, yaqshı, apa, baraman házir. Házir qolım tiymey atır. Yaqshı. Haw, balam. Anajanım, mehribanım, bawırman anam, anajanım. Quwanısh-qayǵıma kelse doslarım. Qalay, jora? Qalay, densawlıqlar jaqsı ma? Shúkir, jaqsı. Qalay óziń? Shúkir, Alla dep. Assalawma áleykum, apa. Wa áleykum assalam, balam. Qalaysań? Densawlıǵıń jaqsı ma? Jaqsı. Úydegiler qalay? Bári jaqsı ma? Shúkir, shúkir, bári jaqsı. Raxmet. Qalay ózińiz? Jaqsı. Aman otırsız ba? Shúkir Allaǵa. Kel, jora. Balam, tórle. Yaq, raxmet, jora. Men asıǵıslaw edim. Balam, otırǵanıńda. Yaq, apa, aman otırıń. Basqa waqıt kelermen da. Yaqshı. Yaqshı. Sálem ayt. Yaqshı. Yaqshı, balam. Yaqshı. Apa, házir shıǵarıp salıp keleyin. Allo, apa. Mında, mine, jolǵa shıǵıp atpan. Allo, Ajaǵa. Ne boldı, amanlıq pa? Apamız. Ne boldı apamızǵa? Apamızdan ayırılıp qaldıq. Alısqa jol tartar quslar kárwanı, úmitim úzilmes, kútermen taǵı. Aytıp ada bolmas alǵıslarımdı, árman bop kewlimde qaldı anajan. Tekte xatqa saldım bárin, anajan. Anajanım, anam, saǵınarmız mudam. Hár kún jolǵa qarap, tózim boldı shıdam. Anajanım, anam, saǵınarmız mudam. Hár kún jolǵa qarap, tózim boldı shıdam. Qábiriń basına bararman únsiz, táǵdirdiń bunshelli qatalı nesi? Ayta almaǵan ármanǵa bayladıń jipsiz. Basıńnan bir sıypap keteyin, ana.